Khrihfabu hruainak he pehtlai in a si. Hruaitu hna ca i hmanmi biafang tiah ti lai. Hruaitu hna ca i hmanmi biafang. Hruaitu hna ca hmanmi biafang an Bible ca khan van zoh ta hmanh ta le Pei kha van zoh ta hmanh u. Lamkaltu kha van zoh ta hmanh lai. Lamkaltu dal hlei Lamkaltu dal hlei sarihnak kha van zoh maw? Lamkaltu dal hlei sarihnak ah Lamkaltu dal 20 ah cang hlei sarihnak. Lamkaltu dal 20 cang hlei sarihnak kha vun rel piak hmanh u. Cun Miletus khan Efesa hei thlah hna timi biafang te kha. Hodah rel ko lai? Okay. Paul nih Miletus khua khan mi a thlah hna i Efesa khua Khrihfa upa kha rak ka tong hna seh tiah bia a cah hna. Hodah rak ka tong hna seh tiah bia a cah hna? Efesa khua. Khrihfa ah Efesa khua i ho Khrihfa upa kha kai lawm. Hika zawn ah hin a lakmi cu pakhatnak ah na caah khan zeitin tiah cun zeiti Khrihfa upa ti Hakha Khrihfa upa na timi kha Mirang cun atu King James nih cun zeitin na ti tiah cun elder tiah ti. Elder tiah timi kha Greek cun zeitin na ti tiah cun Presbyteros a ti. Presbyterian an khi Hi Presbyterian bu kan timi khi Greek i Presbyteros na ra a si. Hi hi Presbyteros ti hi Mirang nih zeitin dah leh tiah cun elder tiah leh i cu elder cu Lai nih zeitin dah leh Khrihfa upa tiah leh. Cu hi elder Presbyteros timi Khrihfa elder nih a rian ṭuan dingmi cu a tangah khan nan zoh lai i cang 20 le law. Nan zohkhenh awkah Thiang Thlarau nih an pekmi hna tuurun kha ṭha tein va zohkhenh hna u. Kha zeiti Thiang Thlarau nih an pekmi hna Khrih tuurun kha va zei hna u ti? Va zohkhenh hna u ti. Kha va zohkhenh hna u timi biafang zohkhenhtu tiah ti. Kha zohkhenhtu kha Mirang holh cun overseer tiah ti. Greek holh cun Atu nai hika hi lamkal apostle apostle dal 20 lei sarihnak ah hi apostle dal 20 kha 20 le riat. Apostle dal 20 cang dal 20 cang hlei sarihnak ah Miletus in Efesa khua hei thlah hna i Khrihfa upa Mirang in elder, Greek in Presbyteros pawl kha rak ka tong hna seh tiah a ti. Cu Presbyteros pawl i an rian cu zei ti le cun zohkhenhtu tiah ti hna i cu zohkhenh Lai nih zohkhenhtu tiah hman i Mirang nih cun overseer ti overseer ti cu over cunglei in mi run zohtu tinak khi overseer tinak khi si. Cunglei in mi a run zohtu tlangtlaktu ti si. Cucu Greek holh in episkopos ti si. Episkopos ti cu mi nih episcopal pawl kha episcopal na theih ko hna lai. Na thei ko hna lo ma? Na thei hna lo ti? Oh, na thei hna lo si le. Hihi Presbyterian a ratnak si. Hihi Episcopal Church Khrihfabu pakhat a cu Episcopal an si. Episcopal Church i min an laknak cu hi Episcopal hi a si. Cun hruaitu min pakhat nan min zoh ṭhan ding a ka duhmi cu pakhat Timote dal thumnak kha nan zoh ta hmanh. Dal thum caang khatnak. Mi pakhatkhat cu Khrihfabu hruaitu si a duh ahcun Mah kha Khrihfabu zeiti Khrihfabu hruaitu tiah Lai nih a timi kha Mirang nih cun zeitin a ti tiah cun Mirang nih cun bishop tiah a ti. Bishop tiah leh i bishop cu epis episcope tiah a ti. Pakhat Timote pathum pakhat. Hi van zoh hmanh law Episcopus ti le episcope ti he khatmi biafang si. Episcopal tete episcop episcopus ti le episcope ti cu ai khat i Mirang nih episcopus kha overseer ti ti i episcope kha pakhat Timothy dal thumnak in zeiti bishop ti ti. Nan zoh cun palinak cu Efesa dal linak kha kan zoh ta hmanh caang hleikhatnak kha Efesa dal li caang hleikhatnak. Mi kha laksawng a petu hna cu amah kha a si. Mi kha laksawng a petu hna cu amah kha a si. A pekmi laksawng. A cheu cu lamkaltu ah a ser hna i a cheu cu profet ah a ser hna. A cheu cu thawngchimtu ah a ser hna i a cheu cu pastor le cawnpiaktu ah a ser hna. Kha pastor le cawnpiaktu tiah ti. Zeidang lo ahcun pastor ka lak lai. Pastor kha pastor le zeitin cawn piak zeitin cawnpiaktu tiah ti. Hi cun Mirang cun pastor hyphen teacher tiah ti. Pastor zeiti teacher tiah ti. Mi pakhat a si pahnih. Pakhat a si pahnih. Pastor cawnpiaktu ti cu pakhat a si pahnih. Pakhat zongah rel khawh tu ahcun then khawh a si. Cucaah thlarau laksawng hi 18 ma um, 19 maw, pazat dah um ti hin thlarau laksawng number hi rel ding ai lawh cio lo caah a number ai khah lonak cu hi bantuk te hna ruangah a si. Pastor cawnpiaktu tiah ti. Cu lai holh i pastor na timi kha Mirang kong i zei ti ve? Pastor tiah ti ve. Cu pastor cu Greek holh in zei a si tiah cun Poimen ti si. Poimen ti kha Mirang nih pastor an ti. Cu pastor cu Lai nih pastor an ti ve i Bible cacang cu Efesa 4:11 ah kan hmuh. Hihi Bible ca chung i hruaitu min a um ning kan hmuh ning si. Na hi na philh lo ding ah tu ngai mi si. Cun hruaitu min pakhat te van zoh ka duh rihmi cu lamkaltu vei van zoh ta hmanh dal ruk caang khat dal ruk. dal 6 cang 4. Kannih tu cu thlacam le Pathian bia chimnak ah khan kan can cu dihlak in kan hmang ko lai tiah an ti. Kha kannih cu zeidah kan ṭuan lai ti? Thlacam le Pathian bia chim. Pathian biachim kha kan chang ko hnga. Cang zeitin na rel? Cang linak. Cang linak. A vei kha van rel ta hmanh. Cang hnihnak, cang khatnak hmanh ko zei ti hnga. Cu hnu tlawmpal ah cun zumtu kha an karh chin lengmang tikah Greek holh a hmangmi Judah mi hna le Judah holh a hmangmi Judah mi hna karlak ah khan siknak a um. Kha zei ruangah dah zei nih dah siknak chuahpi? Holh nih siknak chuahpi. Khrihfabu rak dir kan te zong ah hin ani holh le mi zei na si le cun thawhlawm an rak pekmi kha misipa nuhmei pawl rak pek tawn a si. Makha rak chep ko nak ah khan miak hna lei na kho mi zei le miak hna lei te cun holh nih khan miak hna rak lei tam hna i an rak buai cang hi na. Cucaah lamkaltu 12 hna nih khan zultu dihlak kha an ningpi in an kawh hna i kannih nih Pathian bia chim kha thlahdorh riangmang i tangka i phawtzamh lawng kha kan tuah ahcun a hman hnga lo. Kha makha zawn ah khan kannih nih zeitin Pathian bia Pathian bia kha zeidah thlahdorh Pathian bia kha thlahdorh riangmang i zei tangka i phawtnak makha tangka i phawtnak a timi kha direct khan a lawh a leh i a ṭha ve ko. Serving table ti an ti. Serving table ti cu kha bantuk thilri lei zohkhenh kha serving table ti an timi si. Makha serving a timi biafang te kha serving ti a timi biafang te kha zei na si tiah cun nihin ni zei rak na si tiah cun Khrihfa upa an rak chim hmasa biknak biafang cu lamkaltu zei a si tiah cun caang ruk caang zeihmanh kan duh peng ah dan hnak Pakhat an vun bawmh deuh lai lo caah vun kir ta ṭhan hmanh law voikhat Timote an khan mun zong hmanh. Na hmu kho maw? Dikon a ṭuanmi cu nupi pakhat lawng ngai lai ti kha na hmu kho maw? Hmu kho maw, hmu kho lo? Ha? Pakhat Timote dal thumnak. Pakhat Timote dal thumnak. Dal thumnak na zoh sa cun bishop kong a van chim i dikon kong na hmu maw? Khoika? Caang riatnak khan thawk ah ṭha lai le ruang. Caang riatnak khan zoh ta hmanh. Khrihfa upa hna zong ziaza a ṭhami le lungthin a thiang Kha, caang le caang le zong ah hmu, caang le zong ah um, caang le ni zong um i zei ti? Ziaza a ṭha. Salo salo ho zei upa te Khrihfa upa ti. Kha Khrihfa upa kha Mirang nih cun zei ti tiah cun Deacon ti ti. Kha deacon kha Greek holh in zei a si tiah cun kha vun ka zohpiak ta hna law. Kha lamkaltu dal ruk caang hnihnak na zoh a si siah cun lamkaltu dal ruk caang hnihnak caang hnihnak in caang linak tiang kan ti lai. Lamkaltu dal ruk caang hnihnak in caang linak tiang na zoh siah cun Apostle pawl nih kannih nih Pathian bia kaltak i cabuai lei rian cu Pathian bia kaltak i cabuai lei rian ṭuan hi cu a ṭha lai lo. Cucaah cabuai lei rianṭuantu kha thim u law kannih cu zeidah kan tuah lai ti? Pathian bia kan zei lai? Pathian bia kan chim lai i zeidah kan tuah lai ti? Thla kan cam lai tiah an ti. Lamkaltu kha kan kir ta hmanh dal dal ruknak kha cang hi na cang cang hi khan rel ko hmanh. Cucaah lamkaltu 12 hna nih khan zultu dihlak kha an ningpi in an kawh hna i Kha zultu kha ningpi in an kawh hna i kannih nih Pathian bia chim kha thlahdorh riangmang i tangka i phawtnak konglam kha kan tuah ahcun a Mah hna lo. Tangka i phawtnak timi kha zei ti kha cabuai lei zei cabuai lei rian makha rian timi kha Greek in zei na si te cun diakonio ti si. Diakonio ti cu Timote ah van chimmi cu diakonos tiah ti. Konos a dong zong ah konio a dong zong ah va le noun kha si an khat mi kha si. Cucaah khi diakonio ti le diakonos ti cu a sullam cu rian tinak si, ṭuan tinak si, servant sal nih a tuahmi sal tinak a si ti kha vun langhter ta ka duhmi si. Kha cucu zeidah kan van hmuhsak hna tiah cun Bible hi zei holh in dah tial Biakam Thar zong zei holh dah Greek in ai tial a si. Hihi a um ning a si. Hei cinken kho lo ṭha ngai hna. Nihin ni khi zoh law Presbyteros Episcopus khi zong khi Episcope ti ai khat ṭhiamṭhiam i si. Greek holh ah cun khi os a dong khi popo le hi an donghnak tete khi verb le noun le adjective an sinak pawl khi si khi hi a donghnak biafang pahnih te lengmang nih khin verb le noun le a nu ma si maw a pa ti vialte khi khi a donghnak tete nih khin a thlen i cucaah Presbyteros ti cu Mirang nih elder tiah leh, Episcopos ti cu overseer tiah leh, Episcope ti cu bishop tiah leh, Poimen ti cu pastor tiah leh, Diakonos ti cu deacon tiah leh. Ti a sullam ka vun chim siah cun Presbyteros ti cu a kum lei zong i upami, a dirhmun zong a puitlingmi tinak a si. Hi hi min nih a langhtermi cu dirhmun le thinlung puitlinnak kha elder timi biafang nih a langhter. Cun episkopos ti cu a rian tlangtlangtu a sinak rian a langhtertu si. Episkope ti cu ai khat i hruaitu tlangtlatu a sinak rian a langhtertu ṭhiamṭhiam si. Poimen ti cu shepherding tinak si, feeding tuukhal tinak si. Poimen ti cu khalh tinak si. Diakonos ti deacon ti cu rian tinak si. Fiang ko mei? Cucaah cun rian tinak si mah hin a hmaan lomi zeidah um tiah cun Presbyteros ti le Diakonos ti hi ai khat ma? Ai khat ma? Ai khat ma khat lo? Asinain Lai ah zei le zei ai khat? Hi hi le hi ai khat. Mi Lai Bible ca kan lehnak ah palh bak mi cu Presbyteros zong Lai nih zei ti Khrihfa upa Diakonos zong zei ti Khrihfa upa a hmaan kho ma? Hmaan kho ma? Hmaan le rim lo cu cah cun atu Bible kan lehnak ah hin elder hi elder te kan ti, overseer hi overseer kan ti, bishop hi bishop kan ti, pastor hi pastor kan ti, deacon hi deacon kan ti. Zeicahtiah cun missionary zong kha zei kan ti? Missionary, evangelist ti man a fian deuh thawng a chimtu evangelist a kan tlawng tiah maw na fian deuh thawng cu chimtu a kan tlawng tiah eh Jesus so evangelist a ra tiah cun hopo nih ka zei ti Kan ta bo evangelist kha kan holh ah cang cang, missionary kha kan holh ah cang, pastor zong kha kan zei cang cang, kan holh ah cang. Cun bishop zong cu kan let ma? Bishop kan let ma? Let hlah. Bishop ani ani tiah kan ti. Missionary kan hman, evangelist kan hman, cun deacon zong kan hman, pastor zong kan hman, bishop zong kan hman i khi tu khi Khrihfa upa tiah kan leh. Cun apostle ti hi zei kan ti? Lai nih zei ti? Lamkaltu. Apostle ti sullam cu thlahmi tinak si. Lamkaltu ti cu hmaan ko nain kha evangelist kan let lo, missionary kan let lo, deacon kan let lo, pastor kan let lo, bishop kan let lo i zei khi dah kan hei le elder le zeidah kan le hi pahnih te hi hawi nio lo in lai kan le i a hmaan lo in ti atu cu apostle, elder, overseer, bishop, pastor, deacon, missionary, evangelist tiah consistency um tein nihin ah kan hman. Kanmah holh ah kan canter ka ti lai cu. Cucaah cun kan Lai holh i a palh cu hihi elder hi Khrihfa upa na timi hi a hmaan lo. Cu pinah aw hihi a hmaan hmanh ah hi tal hi cu a hmaan hrimhrim lo. Deacon hi Khrihfa upa lu a si lo. Hihi Khrihfa upa na ti tal ah hi tal hi min dang na bunh a hau. Hihi Khrihfa upa na ti ahcun hi Khrihfa upa si lo. Deacon hi Khrihfa upa na ti si ahcun hi tal hi Khrihfa upa si lo. Kan sui mi nan thei thiam ma? Cu Presbyterian zong Khrihfa upa ti, Diakonos zong Khrihfa upa ti cu a si lo cu dah. Fanu te hrin zong i fapa te ti, fapa te hrin zong i fapa te ti bantuk he khin lai lo i cucaah cun nina thazaang vun pek kan duhmi hna cu nihin i Khrihfa upa kan in timi hna hi hi Khrihfa upa si loin hi deacon hi nan si ti kha chim ka duhmi si. Hihi a hmaan ning ahcun deacon nan si. Tikah tikah Khrihfa upa ka ṭuan a timi nih kut nan hler hmanh u. Tikah fellowship i Khrihfa upa si nan kut nan hler ta. Kha Khrihfa upa si lo ma? Hi kha kha ni thum li nga ruk ruk lawng si. Smart? Okay, kei ni na paruk nan ba ni ni hin ai kan program. Nihin ni a kun a hermi vialte kha mi zeidah nan si tiah cun Khrihfa upa nan si lo, zeidah nan si? Zeidah nan si? Deacon nan si. Fiang lo mei? Deacon nan si. Nan min nan in hngalh lo a si ahcun rian nan hngal lai lo. Ralkap ka si ma? Hei, ralkap si ning law. Tho ko ko. Ti ti cawn ti cu. Hei, ra tiah ralkap nih a cawnpiak awk si ko cu lo ma. Ralkap cu kut he ke he an cawnpiak hmaan mi si. Ralkap ka si ma? Lo. Cucaah cun na min le na sining hi nai hngalh lo ahcun na acting a hmaan lo kho men. Mi nih hngalh hi a biapi taktak. Nu ma ka si pa? Pa, pa ka si caah pa bantuk tein bia ka chim i pa bantuk tein ka kal. Oh, nu ka si lo hlei ka ti cun hi nak hin ka aw ka dit deuh lai. Ka kal zongah hi che che deuh tein ti tein ka kal. Cunain pa ka si caah pa bantuk tein ka cawlcangh a hau bantuk. Nan min hi thian a rak biapi. Nihin i Khrihfa upa kan in timi hna hi zeidah nan si tiah cun zeidah nan si? Deacon nan si. Deacon nan si. Nihin i Khrihfa upa ti na hmanmi hi si loin hihi elder a si. Cucaah kan zoh ta ka duhmi cu elder hi le overseer le oh hika kan chim lai. Hika elder le overseer le bishop le pastor hi hihi pakhat si. Elder le overseer le bishop le pastor hi ai khat. Na vun na vun fiang ma? Elder nih a rian cu tukhal zohkhenh le tlangtlak a si. Cun overseer a rian cu zei tukhal zohkhenh ṭhiamṭhiam. Bishop cu zei hruai, pastor rian cu zei tirawl pek a si caah pastor pakhat i a dirhmun tu kha min tampi in a sinak a langhter. Keimah ka min hi Hoi Cung Tum a si. Hoi Cung Tum a si ti cu pa ka si tinak a si. Hoi Cung Tum min cu nu min a si pa min? Pa min. Van Nun Par pa tikah zei tinak? Van Nun Par pa ti cu zei tinak a si? Aw, Hoi Cung Tum hi Van Nun Par pa si seh cun nupi a ngei, zei a ngei? Fa a ngei tinak si. Cun, ya kan hngat lo. Cun ka hmai ah hin saya Hoi Cung Tum nan ka ti seh cun aw, cawng si hna si lo tara Pathian bia cawnpiaktu a si lai ti a si. Sia Hoi Cung Tum ti le Hoi Cung Tum ti le Vanlun pa pa ti pathum kan si ma? So, zeidah si tiah cun minung pakhat i a sinak langhtertu a si bantukin elder ti cu a kum a upat lo hmanh ah upa lungfim thinlung a pu lai ti an si. Nang hi na kum upa lo cu patung lo te na si. Nangmah chi hna ka sen pi ka rak chi lo cu kei cu. Na kum cu na zei te? Na kum cu na zei te? A no te. Sinain na rian hi a no ma? A no lo ca na kum no hmanh selaw zeitin na no lai? Patar bantukin na um lai ti hna caah pastor na si ko bu ah zei lungthin na ngei lai? Elder kum tampi nih khua duhsah ti a ruah bantukin patar khi tiang ah khuan khan in lai an rel maw duhsah te na khuan khan duhsah te kudu tiah sung sa tua ma duhsah tein sampar bantukin khuan ei ka fale sa sual ma khuan ruat deuh rih ko tiah na kum a no te na zei biachim in an chim lai tang biachim in upa biachim in sampar biachim in na chim ding na hnga ding cang elder tiah ti a si cu. Cun overseer ti cu pastor lawng si loin na Khrihfabu kha kutpi cung na kai tikah na zoh peng hna lai. Hodah bau, hodah bau lo, an chutnak a rem maw tiah hruaitu nih cu kan zoh peng kan mipi kha cung in kan in zoh peng hna nak ah elder a simi pa kha zeizong na si chi overseer zong na si. Overseer ti cu cung in boruak a kherhpaitu a tlangtlatu tinak si. Cun bishop cu pastor kan timi cu zeizong a si chi bishop bishop cu mi a hruaitu ei maka lei kha hmaan lo kha hika lei rau tiah mi hruaitu na si chihnak ah bishop. Cun bishop hi zeizong na a si chi pastor a si. Bishop cu biadang in tukhal a si. Tukhal nih zeidah rian ṭuan? Fungfek an tu kha bik vek tu hna lo i an ti han tikah ti umnak lam a hruai hna i ram do lakah a bawhtertu hna tukhal bantukin na turun vialte kha zeidah na pek hna lai? Thlarau ti le rawl pek kha pastor nih a rian cu si. Cucaah na duh si ahcun elder, overseer, bishop, pastor ti hi biafang pali a si nain dirhmun pa zeizat dirhmun pakhat lawnglawng a cawnpiak a si. Cucaah Presbyterian nih zeidah hman? Elder. Episcopal pawl nih zei an hman? Bishop an hman. Hi cu an hmang lo. Episcopal pawl nih an min ah zeidah an hman? Bishop. RC nih zeidah an hman? Bishop. CJC believer nih zeidah an hman? Bishop. Cun bishop timi biafang hi a palh ma? Hlah. Bishop ti le elder ti le pastor ti hi equal te bakin a hla ti si. Sinain bishop an hman tikah tlawmpal te khi kan lung khi a nuam lo te bantukin nan ruah lai ka ruang cu RC nih hin bishop biafang an hman. RC nih an i hruai ning tlawmpal te one man leadership an hman caah RC hruainak nih bishop kha tlawmpal te a mi a chiatter tikah bishop ṭuan timi bishop biafang kha kan zei cu bishop rum lo tiah kan kan van i ka si. Sinain Bible na zoh tikah bishop a sual ma? Sual ma? Elder sual ma? Pastor sual ma? Sual ma? Ai khat mi lawng te, ai tluk lawng te si dih. Pastor zong hi a hman zia le thiam lo seh cun Hmailei cun pastor ti hmanh zong hi kan ṭih caan phan ve te ko lai. Pastor nih a lui tung sang hmanh hi a na tu tu ahcun pastor si hi kan zei te lai kan ṭih te lai i min dang khen a hok tla zong te ko hna te khan tam le biafang te ning ka si ti kha van langhter ta ka duh i pastor ti le bishop ti le elder ti hi ai zei min a si ai khat mi a rian a langhtertu min an si. A pahnihnak cu zei a si tiah cun deacon hi a dot hnihnak a si. Khrihfabu nih ṭuanvo kan ngeihmi, Khrihfabu chungah hruaitu min pahnih kan ngeihmi cu pastor, kannih nih zeidah kan hman? Pastor. Pastor kan hman caah pastor timi biafang kan hman lai i pastor le hruaitu kan ngeihmi cu zei? Deacon an si. Deacon nih a ruan, a rianṭuan cu church administration zeitik hmanh ah deacon nih a tlaih phung si bal lo. Malay nih ṭhithruainak hi vawlei cung i a vaimi Khrihfa, Laimi Khrihfa a rawhnak cu Malay an thawk. Nanmah nih hin vawlei cung Khrihfabu nan hrawh dih. Phundang si lo mu atu i le si ummi hna kong chim ka si lo cu ei. Nan mun theithiam dih. Mah cu Laitlang lei ah khan Laitlang lei ah khan deacon pawl hi nan i peknak kong tu kha cu ka suai ve duhmi si lo. Chunnak ah hika cun chairman kha tuan man le theih man te nan i sak piak i kha nan i sak piakmi kha cu boruak lei ah kha si cah kha cu a ti ka i ka chiahmi si lo. Ramthumnak nan kal tikah mah kha demand nan tuah peng ding boruak si lo caah kha nan i herh nan i peknak cu hika mali boruak a herhmi ruang si kha kong kha cu ka buai tukmi si lo. Kha nak i ka buai deuh mi cu zei a si tiah cun nihin Malaysia hin ram khatnak ah cun pastor nih an kan hruai, ram hnihnak ah cun ho nih dah an kan hruai cang cun chairman nih nan kan hruai cu. Maka nan kan hruai mi kha a ruang a um ve, a ruang um ve nak cu pastor kha Laitlang lei ah nan cah chom. Nan nih ahcun si lo nain a tlangpi thu in chim si. Nan cah kum zaca nan cah kum hnih kum khat ca nan cah tikah a kum khan nan tat pat piak i nannih Khrih fellowship le chairman tu hi chairman hi company boss ah a cang. Fellowship kha company ah cang i Laitlang i pastor nan hei cahmi kha manager ah cang. Zei cang ko lo mei Malay boruak kong ka chim bia ka si. Malay Fellowship i chairman kha boss, member pawl kha company, Laitlang in an hei cahmi thlarau lei pa bik nan timi kha manager ralring law. Kum hnih nih phio ko lai tiah makha thinlung te kha nan ngei i Malay ah cun khati nan cah i kum khat kum hnih caan bal kha a sual na um lo eh kha sual ka ti si lo. Sinain minung cu rak cawisan cangmi hi ṭhum a har tuk. Cucaah hika Laitlang Malaysia i chairman a ṭuanmi kha ram thumnak ah nan va kal tikah chairman Malaysia i nan nawlngeihnak kha ram thumnak na va kal tikah na va luhpi me ding an tuah fatin Malay kan um lio ahcun Malay kan um lo ti peng atu ram thumnak hi an buaipi cemmi cu Malay a ram pawl an si. Ram Malay kan um lio ahcun chairman nawl si Malay kan um lio ahcun nan ti peng atu ram thumnak i ummi Khrihfabu Khrihfabu herhhainak hi chaw le va le thil le ri a tawng thamtu dingah deacon hi thim ding an rak si cu. Khrihfabu thlarau lei i i ṭhithruainak hi thlarau lei nu chan pa chan nih a kan khal ti cu ho pastor an si hrimhrim awk a si. Zeitik hmanh ah tuu nih tukhal uk phung a si lo cu. Tukhal tu nih khan a zei lai? Turun tu kha a ṭhithruai hna i a tlangtlak awk si ti hi nan philh lo ding ah ka duhmi a si. Cucaah tahchunhnak ka chim cun mino tete veve an si, nannih cu rate cung ngei lo veve mi nan si caah zei thil sual zong khi tampi a tuah phun nan si lo. Thil ṭha tampi nan va chuah lo hmanh ah thil sual a tuah phun nan si lo. Kan zoh hna hin ngian le ngan he thluak he rian a ṭuan mi nan si lo, yu yu tein a kal mi nan si ko i zeihmanh hi ka chimnak ah phunnak nan ngei lai ka ruat lo i anmah ca lawng ah ka chimmi si lo. Khumvei ai hun i chang hnga dingmi hna nih pastor chung i deacon pawl nih. nan runreh hna i zalonnak le Khrihfabu ṭhithruainak nan pek hna lo a si si ahcun zeitik hmanh ah Khrihfabu hi caan saupi kau hlang thiam lo. Practical in ka vun soi mai la i pastor maw Bible a thei deuh lai deacon? Ha? Pastor maw pastor maw Bible thei deuh lai kan deacon pawl dah thei deuh lai? Ha? Atu nai ka hiar mi hna nanmah maw Pathian bia thei deuh lai keimah kan zuam hna. Ha? A hung ti hna na ka ti lai mi cu siapa Pathian ka ti hlah Bible sia ka kai ve lai dawkaw ka hngalh lai cu tiah na ka ti lai. Oh si he keimah bantuk a hman na tuah cun kai ve kum biak kai ve tu kan ti hna ta bawa ko pe nung kan chim ka chim sia cun nanmah nak hi Bible kan theih deuhnak a ruang cu Pathian nih caan a rak kan pek i Bible kai ding ah kum saupi training rak kai mi kan rak si. Bible cawng mi kan si tikah nannih a cawng lomi sin ah cun tlawmpal te tel cu kan zei deuh awk dah si? Theih deuh vak awk si ma tlawmpal te tel a ti tuk si ma tlawmpal te tel tlawmpal te tel kan theih deuh awk si ma chan ma si ma a si ahcun Khrihfabu hi Bible a theimi nih man kan hruai awk si a thei lomi nih a theimi nih an kan hruai awk si ti ziah na tabo ko lo ti kha thazaang rak pek kan duh mi si. Cuti ka ti tikah nai ka fellowship ah hiti i cuhnak le kal na ngei ka ti ka si lo kei ka chimmi cu i ti Malay ca lawng kan si loin Laitlang an kir tik zongah ram thumnak nan va ti tik zongah biatak hi ka dirpi peng u ti hi thazaang pek kan duhmi hna si. Bible ah hin zeidah um lo tiah cun zeidah um lo mihi hruaitu mi na si zeidah um lo ha atu ka chimmi lak i nan tuahmi a um lomi zeidah um lo mi si ha ah zeidah um lo zeidah um lo Chairman Chairman hi Laimi Khrihfabu a rawhnak i awng pakhat cu chairman min hi si. Chairman hi Laimi Khrihfabu paohpaoh ah hin piat sehlaw, rawk dih sehlaw, chairman timi title hi phioh sisehlaw, Khrihfabu piahtana i 50 zong lai. Khrihfabu piahtana kong si nan duh ma? So hi cu fellowship si ko i hi hi ka kong kha cu vun ceih hi cu a biapi mi si lo ya yi min si lo mu hi cu kan i hawikomhnak si hi kong hi ruat hlah u chim tikah na va um taktak te nga nak hnga ding Khrihfabu kong kha chim bia ka si. Khrihfabu piahtana zong seh ti na duh ahcun chairman timi title hi um hlah sehlaw Khrihfabu piahtana 50% a sung lai. Kan phioh lai ti usalaw pa pawl deacon pawl kan he thi ngam in Zeruangah piahtana um tiah cun chairman timi nih hin hi zei a si cun title a si. Laimi nih kan i har tukmi cu title min phawh hi a cel ngai. Nina hi kan chairman pa hi chairman kan ti hlan ahcun yuyu te um ko. Chairman kan vun ti bak in vung tiah a thlarau lungput ai bak i a biachim a kam kau phun dang pin um ko. Zei ruangah dah na thinlung phun dang pin a um te cun chairman timi title kha na hmang ko ta bo so nan thiang ko mei tahchunhnak ah hi hopang ti cu ha okay hau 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 ha pa thang hi ti ka zawan i te ko chairman vun but lo ma hi um a ke a lak deuh lai sa na phun dang a lak a sullam cu title nih zapi thial a kan A chairman kha a sual kha si loin chairman timi title hi kan thawk khawh tuk lo caah buainak a chuak a si. Hi chairman hi an min hi sang tuk in amah zong nih a hmu, mipi zong nih kan hmuh tikah pastor nih hin bia al pengmi cu ahodah si? Pastor he bia al pengmi ho si? Chairman. Zeiruang dah bia al? Bia alnak ruang cu nangmah kei dah kan dir rua tiah chairman timi min nih khan a feeling vialte Khrihfa kip nih biaknak a chuahnak awng cu chairman timi title awng in Pathian nih a bu tampi a hrawh tawn ti hi nan sinah chim ka duh i si. Cuti ka ti tikah ka target cu chairman min hrawh thengtheng nak nak zong in ka chim duhmi cu chairman a um ko zongah chairman kan in ti hna zongah a zeizei kan in ti hna zongah aw dikon ka si dikon hruainak i khawngsaw meeting autu ka si ti khan na hngalh seh cun chairman timi min nan hrawk hlei le ma na hrawk hlei le ma hrawk hlei ma unau lawng te kan si ti na hngalh seh cun a kan hrawk hlei le ma hrawk hlei ma ti hi nan sinah nan chim cem ka duh cu a tlam thengtheng a chiang thengtheng kha kan phiok la i Khrihfabu biaknak a tlau dih lai tinak nak zong in ka chim duhmi cu hi title nih hin na lungput in hrawk hlah seh. Bible zong um lomi si hi hero na si lo hi minta hlei na si lo hi tlawmpal te thazaang chuah deuh tu le khi meeting kan tuah lai ti thawng thantu fangfang na si khan philh hlah law pastor cung ah hin maw pa hi tim tawn lai ci hika Malaysia boruak in a chen ya in fellowship le Khrihfabu hi i ṭhi hruai tawn hmanh u law ram thumnak na kal tikah maw silo sile Laitlang in na kir ṭhan te tikah Bible ah hin na kir ṭhan tawn la ti hi thazaang fakpi pek kan duhmi hna a si. Hika hin vawlei cungah pastor tampi hi pastor ṭuan an huam lo. Pastor ṭhaṭha le pastor hman an huam lo. Zeicah tiah cun deacon board nih hin fak tuk in an ti hna tikah an pastor laksawng vialte hi hman huam lo tiangin pastor tampi Mirang lei hui lai cun pastor le Mirang pastor ṭhial khi ka khuaruah a har. Anih cu one sok in an sok hna i pastor kum nga, kum sarih, kum 12, kum li an i ṭhial khan biakamnak an tuah. A san in phung an chimter hna, a doctrine le chim ning an duh si ahcun kum thum promise an tuah. Kum thum an ti khan na um rih lai maw na kal lai dah cu si ko. A kal cu a kal i pakhat pa kha hmun dang ah pastor rian a kawl. USA pastor um ding hi hi chat hi company phun ah an chiah i pastor ke rian sok an pa hi an cawk. Khrihfabu hi Bible a kan cawnpiak ning in kan kal ti lonak cang saupi si. Khrihfabu hi Khrihfabu muisam a kir ṭhan khawh nakhnga ding caah hruaitu kan nu pawl hi kan van i philh lo ding ah hin thazaang pek kan duhmi hna si. A donghnak bik hi deacon i a rian cu chaw le va le thil le ri le eidin kongkai tlangtlak hi a si. I pastor nih a rian cu zei si tiah cun Pathian biachim le thlacam hi a rian biapi bik a si ti hi nan sinah chim ka duh i biadang in ka thlen ṭhan a si seh cun deacon hi zat a khintu an si. Pastor hi zat nan khinmi cung i yokte chim siah cun Kawl biafang ka chim siah cun nan nih deacon hi zat a khintu an si. Pastor hi nan khinmi cung i a lamtu ding an si ti hi chim ka duh i si. Kan lam lai ka ti tikah ka chim duhmi cu kan i nuam lai tinak khi si loin nan khinmi state nan tuahmi cung i thlarau tlau kan tlaih khawh nakhnga ding ca i feeling mipi kan tuah khawh nakhnga ding ca thlarau ti le rawl kan pek khawh nakhnga ding ca i pawngkam boruak vialte a rak sersiamtu hi deacon nan si ti hi nan philh lo ding ah ka duh mi si. Amen. Hrang i lamkaltu dal ruknak kha kan zoh hna hmanh. Lamkaltu dal ruknak. Lamkaltu dal ruknak caang linak kha sihmanhsehlaw kannih cu thlacam le a bia chimnak rian tu ah hin kan i pe zungzal ko lai ti. Lamkaltu pawl nih kaltak an sian lomi cu thlacamnak le a bia chimnak i hna i hnawhter lo ding kha chaw le va Khrihfabu herhbaunak vialte nih khan thla kan camnak le Baibal ca kan relnak kha an hnawh ve lo ding kha a si. Cucaah pastor cu mipi pak thei ka kan sei hna awk a si, thla kan campiak hna awk a si, Pathian bia bak in feeling kan tuah hna awk si. Zeidang rian nan kan ṭuanter ve lo bantukin Bible hi fakpi in a leh lai. Bible a thei bakmi kan si ve ding hi a biapi ngaingai. Pastor, deacon vial kha ka uk hlah. Keimah nih kan ṭhithruai hna awk si hei ti ṭung i Bible theih ve bak ve lo ahhin cun pastor lei zong kha kan aa ngeihchiat tampi um ve. Pastor nan si le ve hnu ahcun chaw le va le herhbaunak vialte kha deacon nih ṭauan la dih ve u. Kannih nih hi zeidah ṭauan kan lak ve lai. Pathian bia nan herhmi vialte hi zuding cah sermon ngei kho u sih. Nu le va ai ṭhenmi caah sermon ngei kho u sih. A zawmi caah sermon ngei kho u sih. Nun a tolhmi caah Pathian bia hi yakta sung bangin a thor he, a phak he, a thlum he, a phunphun kan member nih an herhmi bia hi tling tein ngei ve u selaw mipi hi a bia kan cawm khawh hna si cun deacon nih thilri lei ṭuanvo nunnak a si ahcun cu Khrihfabu cu tluang tein kar a hlang tawn. A donghnak hi minute 5 te vun chap ka duhmi cu deacon an i thim tikah zei bantuk kha dah deacon an i thim lai ti hna te cun caang ngan kha van zoh law sorry caang thumnak kha van zoh law cucah cun nan lakah hin minung pazat thim hna ti minung pasarih thim hna law cu nan thim hnga dingmi cu zei nan si te cun vun rel ta hna khatnak ah caang thumnak. Cucaah u le nau hna nan lakah Thiang Thlarau le fimnak in a khat tiah nan hngalhmi pasarih in thim hna u law. Ha, zeidah zeidah nan thim hna lai ti pakhatnak ah zeiti Thiang Thlarau in a zeimi fimnak a khatmi cun a zeimi fimnak a khat a fimmi cun a fimmi cun zei pakhat um rih kha van rel rih nih. Cucaah u le nau hna nan lakah Thiang Thlarau le fimnak in a khat tiah nan hngalhmi pasarih in thim hna u law. Mah khan pakhat a bau na ca khan mu patin khan nang van rel hnek dal ruk caang thumnak kha. Cucaah u le nau hna nan lakah Thiang Thlarau le fimnak in a khat tiah nan hngalhmi pasarih in thim hna u law cu hna cu Kaloma khan pakhat te a bau ding. Zeiti kha zeiti zumhtlakmi ti Kawl nih zeiti a tei shi do ti cu keimah fiannak ka nei le teikha mi teikha mi ti cu mi nih thangchiat lomi ningcang tein a kong thang a ṭhami makha zumhtlak te ummi tikon kan i thim tik zongah hin zeidah kan zoh hmasa bik lai tiah cun mi lakah hin a kong thang a chia maw? Mi nih thangchiatmi si maw? A nupi kongah, a eidin kongah, a pumpak nun ah, zei kong zei kong ah hin thangchiatnak a ngeimi si maw ti hi nan nun i zoh tawn lai. Nan khuami nan zoh lai lo, na pu na zoh lai lo, na ṭang a si caah na kut kha thlir sual lai ci. Hodah na thlir lai te cun nan Khrihfabu lak i a zeimi a thang thangchiatnak a ngei lo ding kha nan khua si lo zongah hoi ve. A pahnihnak ah ho zeimi a fimmi a fimmi ti cu cathiammi ti si loin a fimmi cu zeitindah boruak hi si hnga ti hi thlarau fimnak a ngeimi dikon a fim lomi he meeting tuah macun ti lo ahcun ka cu ka chuak lai ah meeting ah cun cuti na ti lo cun kei cu meeting lo ah ka kai ti lo an kha ka chok le nih an kut dong ti nan ti men cu meeting tuah i dikon a fim lo mi hruaitu si lo lungmawng vialte kha kan thin a kan phan kan kan Khrihfabu a rawk lai maw a kuai dih lai maw Sangthang Fellowship a cheu dih cang ko lai na mu le na mu kan kut nan i tum i chake si bak lo ahcun si kho lo tiah ti kam le nan kut dong a timi kha a fim lo deuhmi cu si cu a si ko cu. Cun na duh lomi kong na chim zongah kha u le nau hna keimah chimmi cu a hmaanmi zong a si men lai lo nain hiti deuh hin sia a ṭha lo maw tiah tangthual tein nem tein fim tein chim ahcun lungmawng vialte aw si ti si ko cu kan mipi hi an hrut kan ti bu ah hin an rak hrut lo cu cun na duh lo ti ke cu za bak seh khat nangmah lawng nih nan ti in ka kum kha eh kha tu bu pawl ai ma thil kan ti hna nan rian tuan ning si zong ah tuzan te cu leng ko hna usih tiah pale nih kha le kan ti hna tiin kha pal kanmah pal si van pa pi nu le ngakchia nawl hau ti kon hna si fim lo bia si kha bantuk nawl a haumi a thin a bultalmi bulbul tantan i bia chimmi pawl kha dikon ca cun an ṭha ve. Vanzai bom le saklo ci kan sat kan himnak hmun Jesuh lawng lawng ZBC lawng lawng ai ti bantuk a cheu cu very piak tuk Very piak tuk ti cu zei le zei ka cawng. Macam cun nan ka tlaih piak ko te. Ni ka cun a thi a thi mi si rak hang ngai. Vanzai run sakan phun si le sa ngai ko hna seh. Cu ni cu kha kha le vanzai run si kan himnak Jesuh thawk ve ko seh. Kan himnak chim ko nak zeidah zeidah pakhat thlarau fim ci si. Cun a biapi bik mi cu zei pianthar kong ceih si ti lo chim kong a si. A pianthar hnu ah zeimi thlarau minung simi kha dikon ah nan si lai. Siahcun cu pawl na hmuh khawh nakhnga ding caah phone man in chawnh lai thla nan cam lai. Ziah siahcun phone nan i chawnh tawn kun. Phone nan i chawnh mi hi a pan i kan cun hodah nan chawnh lai? Pathian kan in chawnh lai. Khrihfabu kan fellowship ca in ṭha mi thlarau minung a fim dingmi lungmawng nu le ngakchia lungtawng dihlak hi bia chim lomi a kan hro i a kan lak i a kan tlerh hnga dingmi mino si loin minem mi thlarau a khatmi fimnak a ngeimi tu hi Bawipa nih ka hngalh maw? Cucaah cun ka kut hi ka hmang ve ko tiah na kut na thlir i mi na thim tawn tikah hin na kut hi ho kut na si awk si thlarau kut na si awk si. Thlarau nih direct in vung veng tiah mi a thim ti lo. Hodah thim? Ho bang in an i thim cang tiang pawl nak thim thim a si ti kha nan philh lo i atu ka chimmi hi Malay ko ruak caan ka chimmi si. Malay ko ruak na fa ka chim duh deuh mi cu ram thum nan kal te tikah Laitlang in nan kir ṭhan te tikah puitling i nan va um te nan Khrihfabu ram i nan kan te ding zongah hin Pathian kan rak hin i ṭhi ve ko hna usulaw Khrihfabu a dang i ningcang te a kal a si siah cun Jesuh nih sunparnak a co, biatak nih ram a lak. Kan i puai lengmang a si siah cun Khrihfabu hi a karh kho lo. A karh lo tikah Pathian nih biatak kan pekmi hi mi nan kan hrawk kho ko hna u ti hi nan sinah ka chuah hin mi hruai cu zeidah a si? Hruaitu hi zei bantuk a phunphun dah kan si? A donghnak ah kan rian kan i hngalh khawh nakhnga ding le kan lungput kan i hngalh khawh nakhnga ding ca i hmanmi biafang hi zeidah a si ti hi tuchun ah thil pathum te tlangtar ka duh i hruai timi cu leadership timi cu influence tu a si. Cun hruaitu hi phun thum an um i hrinnak in hruaitu simi, training pek chom i hruaitu ṭha a cangmi, a cheu cu dirhmun ruang i hruaitu a simi zong kan um. Khrihfabu chungah hruaitu dot hi kan um i zeidah kan si? Pakhatnak ah thlarau lei i Khrihfabu a tlangtlatu pastor, pastor bawmtu dingah thil le ri le chaw le va vialte tlangtlatu dingah zeidah kan ngei? Deacon kan ngei hna. Cu pinah deaconess tiin nubu pawl kan in peh chih hna. Mino hruainak lei in mino kha cu Khrihfabu ah rak puitling deuh hlan ah a si caah tiang ngaingai khan Bible ah hin a phoisi a rak um lo. A phoisi a um lo nain cu vialte zong cu nihin ah Khrihfabu herhnak in vun tuahmi hruaitu an si hna ti hi chim ka duhmi si. Lam a kan hruaitu kan Pathian min thangṭhat in ko seh. Hallelujah.